Pathen mi hepina le lungsetna jal a thutheng a kihoulim thei a damna i nei kit jeh uvin, eiho Hingpa Pakai Jesu Christa min theng kahin thangvah in. Tunia i thupi ding u hi, hiche channel a jong mi tamtah in ngehna ahin sem tah Daniel hapta thu ahin. Vannoi leiset a Bible tahsan chate lah a thupi hetnom um pentah jeng le lung-op kaina pentah jong ahi ding tahsan aumin. Ahi jeng vangin, gah jih a lekhabu a gah sim jeng thei, nop phat phat na gah sim jeng thei ding le Sunday school ham ahilouva ahile, houbung sunga kicheh tah jenga kichuhna aum behseh lou jeh in mi tamtah kilungling lauvin, het chu la kihe nom ngalin, ahinla hetchetna ding source akinei ji lou jeh in lunggim in akium jin. Ahe le hen, he hih le hen, vannoi leiset a thil lhung dinga Bible in asei ahi jeh a chun, nang le kei dinga Bible i tahsan jeh in, Bible kichuhna dungjuiya hi i hetchet angai jin, hichu i kholchen angai ahin. Ahinla mi tamtah chun tulai a sahem apot tan, ama chu tua Rome khopi a, Vatican khopi a um khu hi akipan ahitai, tin kichuhna tamtah apot tan. Abangin Donald Trump ahung kai kitna kona hin ama chu ahitai ti cheng pouvin asei uvin. Hiche sahem thupi jong hi, tunia Daniel hapta thupi i sei u hi. Hiche jou teng le hin sahem thupi, sahem mong mong chungchang kiseina, kihilna i hin nei kit ding u ahin. Ipi hile, hiche Daniel hapta Bible changa i mu dan le kichuhna, ajeh ti ho, asei ho hi, tunin gah kichuh in gah kihil phot u hite ve. Thulhun Thah bu Matthew bung 24, chang 22, 23 a chun Pakai Jesu Christan hitin aseiyin. Hiche teng chule hesoh genthei khoh chungnung um ding ahi. Chutobang hesoh gentheina chu leiset um til a pat tu geiyin aum kha hih laiye. Um jong um lou ding ahi, atin. Hiche nikho chu kisuchom lou hile mihem himhim ahinga soh um lou ding ahi, ahinla lhenchomte jal a nikho chu kisuchom ding ahi, atin. Asei dan hi, hiche phat teng lang chun lhenchomte ijat ham um nalai ding ahi. Hichu ipi ham tile, akhut kitan, aban kitan, lol kitan, kiti ho chu hiti tan ahi. Tobanga lhenchomte jeh le Israel chate lah a kona mi 144,000 kilhengdoh ho jeh a jong chun Pathen in hiche phat hi asuhchom ding ahi ti thu Pakai Jesu Christan ana seiyin. Thulhung Lui lam gah ve temu hite ve. Thulhung Lui lam in hitin aseiyin. Jeremiah themgao bung 30 chang 7 na i vet na ahile. Ehe, hiche nikho chu anasa behseh jengin, hiche tobang chu khatcha jong aumpoi. Hiche chu Jacob dinga hesohna phat ahin, hijongle hiche a kona ama huhdoh a um ding ahi. Hitobang nikho hesoh chu aum khapoi. Hiche chu Jacob hesohna ahin, ahinla Pathen in hiche a kona chu ahuhdoh ding ahi ti thu ana seiyin. Daniel themgao bung 12 chang 1na i sim kit na ahile, chuteng le gentheina phat khat hung lhung ding ahi. Hitobang phat hahsa hi mihem jat hung umdoh a pat hiche phat geiya soh khalou lai hel ahi. Hijongle, hiche phat teng hile, namite, tichu Israel te chu kihuhdoh teitei ding ahin. Lekhabu a amin kisun jouse aboncha kihuhdoh ding ahi, atin. Themgao Joel henga jong chun Pathen in ana seiyin, Joel bung 2 chang 2 thu chu ana sim le chun. Hiche ho themgao Jeremiah, Daniel toh Joel ho gah sei a kona hin, hesoh genthei alhun ding dan chu, Thulhun Thah a Pakai Jesu Christan ana sei toh chun i gah jop man ahile, Daniel hapta aseina ahi ti kicheh tah jengin akihe thei jin ahi. Hiche Daniel hapta thu hi technical term tah jenga Bible a i sim a ahile, het hahsa ding tamtah aumin. Hijeng jongle tuni hin keiman layman term tin katin. Milham Bible thu hethou, ahivang giltah jenga gasutoh themlou hon jong imat them thei diu le het them thei diuvin hilchet kanomin. Hiche ni dinga chun ithupi Daniel hapta hi toh kilhon a, Daniel hapta kum 7 chu, hiche sunga chu vannoi leiset a hi ipi ipi lhung ding ham ti abat abat in, a point point in gasei khen jo leu hen, het bailam intin. Amasapen in Roman Empire noiya gam 10 hung kijom khom pai ding ahi. Hiche chu tu jenga jong Thessalonica thot khatna bung 2 lang isim a ahile, dan bolsetna thuguh chun tu jenga jong na atoh jing ahi ana tin. Hia chu mitphet kah louva hung kilang jing ding ahipon isei hi. Tua kona hin solchah hon lekha ana sut lai vang chu AD 100 masanga kona jong chu hiche sahem hung pot ding le vannoi leiset kichai nikho teng le hesoh genthei tah jenga Pathen lunghanna jouse kibuhlhah theina dinga chu mihemte chonsetna le mihemte gitlouna hung sosang ding hi. Agucha hi Satan hi le lhagao chun, lhagao phalou chun na atoh jing atina ahin. Hijeh a chu phulou helouva hung kilang jing ding ahilou jeh ahin. Tu jengin jong tiu te o. Tua hiche video i record lai le i ngailhah jing laiya jong hi, hiche tohgon chu che jing ahi ti hi ihet angai jin. Hichun amasapen a Roman Empire noiya gam 10 kisuikhom iti jong hi European Union hi adinna sotna hitan ahi. Tengle World Economic Forum kiti ho jong hi akipatna sot tan. Religion lam chu don da tate. Hichu Bible in hiche phat tengle chun cho theilou, joh theilou ati hi economic hi vannoi in aboipi pen ahi. Tu jenga jong India gam a dinga digital payment platform hung kisem a kona hin a billion billion a hi kumseh a hi transaction um ahi. Hiche chu Unified Payment Interface, UPI itiu hi mitin in dukan a iman u, sum kithotna iman u jong hi, hiti ho hi vannoi leiset pumpi a hi man ding gotna le currency kibah lou jeh a hi vannoi pumpi in aman theilou hi. Ahivanga tua hi World Economic Forum ho chun currency khat na vannoi leiset pumpi transaction kibol to theina ding, exchange rate umlou hela, ahilouva ahile mipi convenience jo a, kilungto jo a, economic semphat theina dinga hi hatah jenga pan ala. Chutobang banga chu European Union ho jong hin politics barrier um talou, gamgi um talou, trade, commerce, ahilouva le business bolna lama koimacha khamgat um talou a hi kijom khom ahiuvin. Britain in ana dalha tan iheuvin. Hia chun hiche kijom khom ding hi thil thah hilou hi. Ahinla tua hi vannoi control thei ding khop le economic a vannoi control thei ding khop a hi thahatna neilou lai jo hi. Asia khomolpui lang atuma kivaipo tobang hijeh a, Africa khomolpi atuma among kisui khom go uva, Africa pumpi khu. Bang banga chu European lam jong kisui khom go uva, Middle East lam chu la kisui khom hahsa, mo dinga chu kidou kidou hi jeng. Hia chun hiche mithengte hung kilah to teng le vannoi leiset a hung hat ding le vannoi leiset hin control thei khop a economic lama thu hin nei ding le politics lama thu hin nei thei dinga chu hiche gam 10 Roman Empire a kona kijom khom ho hi hung hatdoh diu tina ahi. Hiche chu amasapen a Daniel hapta kipat toh kilhon a thuneina hin nei ngal jeng le vannoi hin control jeng thei dinga chun thil hi hung che ding tina ahi. Anina a chun Israel nam toh kichamna asem ding le kitopi thei dinga thil bol thei tah jeng, mi hat tah khat jeng, ahilouva le dictator khat, ahilouva le Bible kamcheng a Christa lhem, Christa dou, ahilouva le sahem khat hung pot ding ahi. Hiche sahem chun Israel te kichampi ding. Teng le kichamna lekha sutpi ding ahi, ati ahi. Hiche laiya i hetkhen ding khat um kit chu, sahem hi political figure a um in, chuteng le Bible in asei khat noti jo minthang nu, vannoi leiset a noti, kichepna a kona tite, a noti jo a kona vannoi a vah kham nu chu ati hi um ahi. Teng le, kamcheng danga i sei kitna le Babylon thugu ti jong kisei in, Babylon khopi ti jong kisei in. Hiche hi houbung chekhel aseina ahin. Houbung chekhel hi Daniel hapta kipatna kona um jeng ding hipon. houbung chekhel jong hi Babylon aga tilona, Babylon thuguh jong hi Pathen in pha asah le thupi atunga isem dingin koi hitin, hinla themkhat ga highlight lehen. Genesis bung 11 lang isim a ahile, Nimrod in Babel insang asah in, Babel ti toh Babylon kiti hi kamcheng khat ahin. Boina tina ahin, ahilou confusion tina ahin. Hiche a kona hin sakhona, vannoi leiset a, van Pathen le lei Pathen, ahilouva ahile Jehovah Pathen houlouna, Pathen a kona pampetna dinga kichuhna le kihilna, doi le ai hung kipatna, abul chu Babel ahi jeh hin. Babylon kiti mong mong, Babel kiti mong mong hi Bible a hin aphalanga kiseina kamcheng khatcha jong umlou hi. Hijeh a chu, hiche vannoi notijoh nu houbung chekhel ati hi Daniel hapta kipat pat a hung kipan jeng ding ahilou dan. Genesis bung 11 a kona vannoi Pathen khat tahsanna a kona ana heimang dan, policy phalou le hou kivaipohna phalou, hiti ho jouse hung lonkhomna, ti chu hiche notinu hi ahin minput ahin. Hiche notinu hi sahem min tulai a mi tamtah in aheidoh agoin, Vatican khopi a tou toh vaihom Roman a Pope hi sahem ahi tin jangpen in akoh jeng gouvin. Mi bang khat chun Donald Trump US President hung hile, ama hi sahem ahitai, akiti kit jengin. Chutia chu Aadhaar card ho toh ipi ipi ham ho hi number 666 tin akisut jeng tan. Hijong hi adih jep louna alaina chan um ahi. Political figure a sahem hung pot ding thu hi Daniel hapta sunga hung pot ding. Hiche chun ahin manchah ding chu, hiche vannoi leiset a aguhcha economic hile, politics hile, houlam hile, kipumkhatna a ana che jing pa toh agon pa hi sahem chun ahin manchah a, hiti ho chengse thahatna mangcha a chu vannoi ahin control ding ahi. Hiche thu chu hi kisei chu Daniel hapta sunga lhung dinga kisei. Athumna a, themgao lhem le houbung lhem chun sahem ahin kithopi ding atin. Tua houbung lhem iga seidoh ho chu, hiche thilbol thei vannoi leiset a houbung lhem, hou lhem ti tate, World Religious Council um a, tengle Pope Francis in adam laiya ana sei chu ipi ham? Sakho jouse hi kibang ahi. Tahsan dan le lam ijot dan kibang lou ahin. Ahinla, ilhunna ding u chu kibang cheh in, ihou u Pathen jong hi kibang in, ana ti chu. Tua Pope pa Leo hin vang ipi sei ding kahepoi. Ahinla Francis chun tabanga chu ana sei a, hou jouse kisuikhomna, hitoh kilhon a Bible tahsanna a kona jong Bible toh kitoh lou a tahsan pol jong hi tamtah vannoiya um tina ahi. Hiti ho jouse chu vannoiya sakhona kijopkhomna a chun thuneina hung um intin, economic lama thuneina hung kit intin, politics lama thuneina um intin, hiti ho lah jouse a chun themgao lhem khat hung pot kit intin, ama chun vana le leiya thil kidang tamtah bol theina anei ding. Hiche houbung kivaipoh, hou kivaipoh toh themgao lhem chu pangkhom a, point nina isei sahem, political figure a hung kitahdoh pa, ahilouleh kamcheng tom sei leng, kithum lah a kona kikhat neocha hung dondoh. Chutia chu ama chu vannoi in aveuvin, lem ana to in ahung damdoh kit chu kidang asauvin, hiche sahem tobang hi koi dang um am tin ama chu ajui tauve kiti pa chu. Ama chu vannoi ahin jui ding. Hou toh themgao lhem aga kithopi kit teitei chu sahem chu dictator, vannoi leiset a vai in hop chu bailam cha khencha hop ding. Hijeh a chu hi Israel te toh kichamna sem ding iga ti ta. Alina a, van lei a melchihna kidang tahtah jeng hung kilang ding. Chuteng le sinkhana ho hung kihong ding. Thuphon bung 6 ivet na ahile, Pathen lunghan ahi ta chu. Hiche kum 7 Daniel hapta hi Pathen kipana kum hilou hi. Pathen lunghanna chengse aban, abat, abat na mihemte vannoi leiset mihemte le Juda te chunga kibuhlhahna. Jote in ga anoi langa jote in isim suh peh, iseisah peh ding ahin. Hiche chu a point iga sei hihen lang. Angana a chun Israel chate mi 144,000 Pathen in ahin melchih ding. Suhgentheina ho athoh louna ding uva. O. Agupna a sumkon mut hintin. Sumkon mut kiti hi, Israel thusim ivetna ahile, galkonna ding le galjona, melma ho hung kilah teng le kigalginna dinga mut ahi jin. Hijeh chun chulai a sumkon hung kimut hi Pathen thutanna Israel te chung le vannoi mite chunga hung lhung ding phondohna dinga sumkon, Thuphon bung 7, bung 8, bung 9 lang isim suh ahile, jat chom chom a kimutna imu uvin, hiti ho chu hung lhung ding ahin. Sagina a, hettohsah mi ni vannoi leiset a hung ding, Thuphon bung 11 na a. Amaho chun vannoi leiset a mi tamtah, adehset a Juda te Israel gam a mi tamtah apenthah sah ding ahi. Ahinla, ivet kit na le, sahem chun amani chun kisatpi ding, thah ding, chuteng le vannoi mitmu a chu amani chu athi lai chu hung hing lhon a, van a lah tou a um ding, vannoi in avet ding ahi, ati chu. Thupi chom a ahi chu. Getna a chun Israel nam chu sahem in ahin suhgenthei pan ding ahitai, ti chu. Kum 7 bul hung kipat til a chu sahem chun Israel chu akitohpi a, chamna lekha jihpi chu. Ahivanga chu kum 7 hung kichai ding kon a keh khat ho hung hi teng le, kum 3 le keh ho hung kichai teng le, asahem chun akitepnau chu hin suse intin. Chuteng le Israel chate jong chu hatah jenga sahem chun hin suhgenthei ding ahi kiti ahi. Kona, vana kona Pathen lunghanna khon ho chu hung kibung lha ding. Thuphon bung 7, bung 8, bung 9 lang isim to ahile, Pathen lunghanna khon ho chu aban, aban a hung kibung lha ding. Ahivang Bible in ipi asei em? Tabanga Pathen lunghanna vannoi mite chunga akibuh lhah jeng vangin, nisa mangcha in le hivei jat chom chom mangcha a mihemte suhgenthei um vang uvin, alung u atah cheh, atah cheh in Pathen le alaltouna chu ato, ataitom in aseisei in tina lai chu. Ajeh inem itile alah uva chu Pathen lhagao a lungsetna, mihem lungsung sunem dinga lhagao panpi um talou jeh a chu mihem chu lungtah cheh, lungtah cheh. Sahem in ma agah tilset le, themgao lhem in agah tilset kit le, hou kivaipo alhem chun mihemte chu adih lou lang keuseh a agah pui kit le, Christa Pathen douna jenga vannoi leiset chu lhung ahi. Hiche jeh a chu Bible in, hesoh genthei, mihem kisem patna kona na um khalou chu lhung ding ahi tia ana sei mong ahi. Abana o. Houbung lhem jong chu suhset hintin. Bible ivet kit na le Daniel lekhabu lang ivet kit na, Thuphon lang sim kit na le, atila sahem chu, houbung chun, houbung le sakhona chun, le themgao lhem chun, hatah jenga tosotna, leng le Christa lhem a apanpi a. Ahivanga chu, phat hung kichai ding kona sahem chu, hung dictator tah dan nan chu. Ama chun, houbung jeng jong chu hin suhmang ding ta chu. Ipi bol ding suhmang a. Pakai Jesun, mun theng a chun alim hung kitung intin ati ta chu. Hia chu mun theng jouse a chun hou kilamkai khel a, sahem chu Christa lhem ahi jeh a chun. Christa mihem ten tua ihou bang uva hi. Ama chu vannoi in ahou dinga. Vannoi mipi jouse politics a la thu nei ta. Themgao lhem in la thil kidang tamtah bol a ama apanpi ta. Economic lama la thu nei ta. Israel te pentah la aman athu jo kit ta. Ahile vannoi a chu ahoubung a ana che jong chu aboncha aman ahin overtake ding. Hiteng le ama chu Pathen lima hung kisem a, mun theng hoa hung kitung ding. Hichu vannoi in ama in hou ding ahi. Hitah teng le chun ahi, aman, ama mite melchihna dinga number 666 ahin issue ding. Ala nomlou chengse chu akhut aban anglol ahin tan ding u, ati phat chu lhung ding. Aneilou chengse chu choi jong cho theilou ding, joh jong joh theilou ding chu economic line bou chu sei hi. Sakhona lama chu thu nei val ta chu. Mihem lungthim chu koimacha van Pathen hou behseh um talou chu. Hol um talou chu, Israel chate tilou chu. Hijeh a chu Israel te asuhgenthei a, Pathen atahsan jeh uva chu. Ahivang iga sei tang Pathen in 144,000 chu mahor in anam a, suhgentheina in tohkhah lou dinga akoidoh ta chu. Tamtah alol u kitan ding, aban kitan ding. Hiche lah a chun sahem chun ama mite melchih dinga chu melchihna ape ding. Jet lam ham, achalpang ham. Tulai a nang le kei in fingerprint a kona bank account a sum i draw thei ta chu. China gam a dehdeh chu facial recognition a kona hi financial transaction abol thei ta chu. Hia chu hiti vannoi leiset AI manga le khantouna technology manga khantouna hin sahem hung teng le aman economic nga thu ga nei ding le digital platform manga mi jouse account le sum le pai che le va le transaction aga control thing dan chu iga gel long le ichan ham chu kigel them a chu atah gam a itobang lhun ding kihet lou vanga chu. Atu jenga jong government phalna louva chu na account a sum cheng khat na draw thei lou chu. Na tohdoh hi chu. Ahivanga chu gal, Pakistan to India gal hi hatah jeng hung che hen lang hile, account tamtah sum crore crore lakh lakh um ho jong hi kimo draw thei lou ding chu. Government in sum ahin control ding. Financial institution jouse ahin control a ahile, nang le kei chu citizen kihi chu. Ahile Pathen hi mi lungset them ngailutna a dim hija. Tobang lom lom a vannoi pi sem tila kon le mihem kiphudoh tila kona hesoh genthei um kha ngailou chu. I ati le Daniel hapta khat le le hi hesoh gentheina dimsetna Pathen in abol hitantem? Pathen chu fair lou a ham? Ahilou le Pathen thutanna hi le avaihopna hi ole adih lou hi ti diu ham? Chuti dinga chun ipi dinga hesoh genthei nasatah jeng hi Pathen in lhunsah ham ti hi ga donbut got a le hen. Israel te chu Pathen in Messiah ahung ding le amaho mite lah a vaihom dinga ahung ding thu chu themgao kamchenga kon in vel tamtah ana seipeh ahi. Ahivangin achom langin sei leu hen, ama chu ama mite henga ahungin ama miten ama ana sang pouve. Johan bung 1na asei chu. Ute le Pakai Jesu jengin jong, kei Israel kelngoi mang ho henga kisol kahin, ati a hung chu. Ahivanga na, amite ana san talou chu. Koi ham le Israel te tilouva Christa Pakai Jesu leiset a ana dou chu. Kum jam lou pi chu la. Bethlehem a hung penga Judah gam le Samari chana Palestine gam dung le vai a ana che le bou chu la. Gamdang na chon louva. Ami Israel tah le le abol Pathen thu ana sei a, lenggam thu ana phon a. Ahivanga chu kulpi sunga galutna chu koimachan leng le huhhing punga pom talou. Pom tah sanga michonse pen khetbehna le themmo channa mun, lugu muna, khopi kelkot polama chu michonse pentah ho abolna bang uva, abol uva, apaimang u chu. Hiche chu Pathen lunghanna. Ami Israel te chunga Pathen alunghan jeh a chu, amite suhhalna ding le Messiah Pathen chu ana pom theina ding uva chu Israel te louchal val jeng uva ga lo ngai chu, sok ngai. Thulhung lui lam ivet na hijongle, aga louchal dan dan u chu, melmate umchan angaichat uva, adeichat uva, mi gam, milim ho ho umchan atho uva, Pathen lunghang jeh a, melma asol a, thisan asosah a, bangso a akaisah a, nunao chapang athasah a, ahivanga chu phat chomcha khat aga kisih uva, Pathen lang ga kile hileu, Pakai chun ana ngaidam kit jeng ji chu. Ahivang sot deh ji lou pi. Sabbath ape ho jong akhop u. Ahilou dan ape ho jong akhop u. Pohgih a anei uva, Pathen koma kiphin ji uva chu. Hia chu kum 70 Babylon suh-auna tangpha, ana tang uva. Dingdoh thei ta mong mong louva, tuni chan a um ahi. Chuteng le, i het tah bang Adolf Hitler jong chun, mihem ijat atha ham. Hiti ho jong chu Israel te chunga suhgentheina lhung hi jing jing ahi. Hia chu ti sanga nasa jo le, he suhgenthei lou, natah, nacheh chu masanga hung lhung nalai ding ahi. Hichu Israel chate Pathen in shock ape a. Hiche a kona chu lunghemna a kona le gentheina a kona Messiah Pathen ngaichatna, ahuhhingpu ahin ngaichat thei ding uva jong chu Pathen lunghanna ato masah u chu ngai. Hiche dinga chu Daniel hapta nunung pen kum 7 hi hesoh gentheina dimset a Pathen in agol ahi. Hiche hesoh gentheina ahung um lona dinga ajeh Israel te chunga iga sei bana chun vannoi mihem gitlouna jeh a jong hi Pathen thutanna chu apoimo in ahi. Isai themgao lam vet chun iti asei em? Vetan, leiset a chengte themmo nau jeh a talent matsah dingin Pakai chu amun a konin ahunge. Leiset in achunga thisan kiso chu ahin phondoh ding, achunga tol kithat chengse khu mang kit louhel ding ahi, ana ti. Jeremiah bung 25, 32 lang jong ivet na ahile, tabanga kisei ahi. Ven, Pathen chu leiset mite gitlouna chunga thutan dingin aumna a kon hung kipatdoh tai. Vannoi chunga thutanna ding hi themgaote kamcheng hi mun tamtah kiseina um a chu. Hiteng le, masang laiya Noah damlai thil umchan tobanga Pakai hung nikho hung ding ati jeng jong hi Sodom Gomorrah toh ga tekah ho bang hi. Pakai hung masanga thil lhung ding jeng jong chu Sodom Gomorrah toh Noah damlaiya thil umchan toh tekah chu. Noah thil um lai chu ga ngaito. Sodom Gomorrah ga ngaito le, Bible a ga sim le hen. Aga nasat dan dan chu. Ahivanga, hesoh gentheina phat Daniel hapta hung lhun teng le chun, hiche a mipi hemte ga gitlou dan dan chu. Tua sanga, Sodom Gomorrah a phat laiya sanga, nasa cheh ahi. Vannoi mite gitlouna um ding ahi. Hiti ho jouse chu, Pathen lunghanna chu umsa ahin, alunglhaina jong umsa ahin. Mose in ipi asei em, Israel chate koma vailhahna chu. Pathen phattheibohna aumin, Pathen sapsetna aume. Tabanga nachon leu phattheina nachan diu, tabanga nachon leu Pathen lunghanna chu ding atia. Deuteronomy lama anasei chu, bung 35 khu. Athi ding kona availhahna chu. Hia chu Pathen hi ngailutna dim ahi jeng vang ahin, lunghanna le phubalahna le giloute chunga thutanna gihsatah jeng bolmi Pathen hi chu. Hijeh a chu alungsetna le angailutna le a Pathen chu vet ding hilouvin, alunghanna le phubalahna hung vet angai jeng. Hia chu alunglhaina a chu amite chu alut thei ta ahile, michonse ho chu alunglhai louna, gitlouna le agitlouna jeh uva thutanna a alut diu chu lomtah jeng ahi. Hijeh a semtil a kona michonse thokitna chang phalou, mithengte hung la a jong pa jao phalou, tengle suhgentheina phat Daniel hapta sunga jong ban le loltan chana Pathen a dinga pang ngam louna lai. Hiche migilou ho chengse chu laltouna kanga vaihopna a chu themmo achan theina diuva chu suhgentheina jong ato ngai. Hijeh a chu hiche he suhgentheina hi tahsan chate lou, migiloute sese chunga Pathen in phuba alahna jong hi ahin. Tonsot meidil a lut diu hi, hiche masanga chu leiset a genthei athohsahna jong ahi tin jong ngaithei ahi. Israel te le haldohna dinga hilouvin, vannoi mite gitlouna jeh a Pathen phuba lahna ahi tin jong, Thuphon bung 6 ma kona, chang bung 19 kikah a, gimna tamtah kisei ho hi guilhung ding ahi. Daniel hapta chungchang thu a kichuhna a Bible chang simdoh a kimang ji chu Daniel bung 9 chang 24, chang 27 kikah sung khu ahin. Nangin nong naphat gong kum teng nasim in lang. Hiche hapta 70 simpatna chu temple sa dinga, sahphatna dinga thupeh aso a kon atin. Temple sahphat dinga thupeh hung so chu BC 445, Persia lengpa vaihop laiya, Nehemiah henga Persia leng Artaxerxes thu ana pe a, Jerusalem kulpi sapha dinga ana sol kum chu, hiche chu asim patna a kimang ahin. Chuteng le hapta 7 le hapta 62 chu agoma 69 ahin. Hiche hapta 69 kichai chet chu Messiah thaonupa suhmanga aumna ati jeh a chun, Pakai Jesu Christa cross a akikhetbehna kum chet chu hiche hapta 60 le hapta 9 akichaina chet toh ahung kitoh ahi ti ihet beh u jong ngaijin ahi. Hichea hapta 70 lhinna hapta khat kivat kit ta chu, 69 a Pakai Jesu Christa athi ta ahile, hia kona kipan thupha jeh a houbung hung um kha ta jeh a chu, hapta khat chu kivat ta chu. Hiche hapta khat kivat ding pa chu, tua Daniel hapta nang le ken isei, tunia thupia iman, kum 7 hung lhung ding chu ahitan ahi. Chuteng le chang 27 ivet kitna ahile, hitin akisei kit in, hiche hapta keh khat sung chu kilhaina gantha jong asuhhai ding, thilto jong akha ding ahi, hesoh gentheina tin chenga Juda te asuhgenthei ding ahitai, ati. Hapta keh ati jeh a chun, Pakai Jesu Christa thi jou a chun, hapta keh tia sei ding phat aum talou jeh a chun, ahung lhung ding Daniel hapta kum 7 sunga hin, hapta keh ati le kum 3 le keh tina ahi. Hiche kum 3 le keh hi, hilaiya mi hatpa sahem hung pot ding chun, Israel te toh kitepna ahin suhkeh teng le, Israel te gantha toh, kithoina toh, maicham abol u chu hin suhtop pe intin, hatah jenga Israel chate suhgenthei ding ahi, chang 27 na chun ave le chun. Tua iga sei sese chu Daniel bung 9 chang 24, 27 kikah a, Pathen in themgao kamchenga thil hung lhung ding, Daniel hapta 7 sunga thil hung lhung ding dan le phat kilhah lheng dan le asim dan ahin sei chu iga mat thim ding uva iga kihilchet nau ahin. Akichaina dingin a Bible chungchang thu isim, iga sim uva ihet bailam diuvin ihilchet tauvin. Daniel hapta sunga thil hung lhung ding jong abat abat in iga sei tauvin. Ahile Daniel hapta kum 70 Bible a ana pe, BC 445 a kona AD 32 kikah chu isim a ahile, aboncha ivet na ahile, kum 483 ahin. Hitia chu kum 490 alhinna dinga chun kum 7 kivat na ahi. Hiche kum 7 kivat chu guilhung man talou. Ajeh chu Messiah ana paidoh tah jeh u chun. Hijeh a chun Messiah apaidohna jeh uva chun houbung ahung peng tan. Hiche lai in phat ong aumin, Bible jong akimu in. Isaiah bung 61 chang 2 isim a ahile, Pakai lunglhaina kum phongdoh dinga, i Pathen u phulah nikho phongdoh a, alunghem jouse lhamon dinga, tin ahin phongdoh in. Hiche lai Bible chang Isaiah bung 61 chang 2 thu chu Pakai Jesu Christa in Luke bung 4 chang 18, 20 ahin ladoh in, Pakai lunglhai kum phongdoh dingin, tin bul ahin panin. Ahivangin chulaiya Pakai Jesun asei thalou chu, Pathen phuba lah nikho phongdoh dingin ti hi asei talou ahi. Chuti ahile, hiche lai Bible chang, Isaiah bung 61 chang 2 a thu kisei hi ni a khen thei ahin. Pakai lunglhai kum phondohna le Pakai lunghanna phuba lah phondohna kikah a hin gap um ta chu. Alunglhai kum chu Pakai Jesun aphondoh nge chu, ahivang aphuba lah kum chu aphondoh talou chu. Hia chun alunglhai kum toh aphuba lah kum ahung kimatna dinga chun kijihmat jeng jongle chang khat thu ahin. Chang khat sung lele a thu kimat in um jeng jongle, ahung guilhunna ding chu phat gap ing lentah jeng um ahi. Hiche a chu Pakai lunglhai kum kiphonna chu hapta 60 le hapta 9 hung kichai chetna Pakai Jesu Christa thisan jal a lungset vanga tahsan a huhhinga umna pa, hiche alunglhaina pa phattheibohna, thaonu phat chu hung kilang a. Ahile, tu ga ve teng kum 2025 che ta. Ahivanga, aphuba lah kum chu hung guilhung jep lou lai. Aphuba lah kum chu Israel chate chunga le vannoi migilou te chunga phuba lah ding kum chu tu joh a iga sei Daniel hapta chu ahi ta jeh a chun, hilai gaping chu phat sot tah jeng a um in. Hichu Pakai Jesu Christa in ahin mancha a. Ahile, chulai Isai bung 61 chang 2 a, Pakai lunglhai kum toh Pakai phuba lah kum hi, ahilou le, line khat in kijih mat jeng jongle, aphuba lah toh alunglhai kum kikhenna hi kum sang tamtah a kah a, alhah bang ahin. Hitabang bang Bible chang ga sim a sim mat jeng, ahivanga ahung guilhunna dinga chu phat sot tah tah, kikah tah tah jenga hung lhung um hi kit tho ti Bible chang tamtah a um in. Isei sem pon ti ho chu ka thupi hilou jeh in le, i thupi hilou jeh in. Ka ga seidoh nom chu, hiche Daniel hapta 69 kichai a, chutia Pakai lunglhai kum Jesun ahin phondoh chu, ama koi hile chitin namtin dinga amin tahsan ho jouse dinga sochatna chu hung kihong a. Hiche lungsetna phatna houbung khang hi amithengte la dinga Pakai Jesu Christa ahung tou, ahung teng le hung kichai ding ahin. Hiteng le chun, Isai bung 61 toh Luke lama iga sim u, bung 4 chang 18 langa Pakai lunglhai kum asei chu hung kichai teng le, phuba lah kum chu Daniel hapta kum 7 chu hung kipan ding, alhung ding dan ho jouse isei ta. Hiteng le chun vannoi chu migilou te toh, lungheilou te toh, Pathen le alaltouna le vana chengte taitomna a dimset ding ahi jeh a chun, hiche khang chu nang le kei in ikineppi thei lou ahi. Hichun tu khang a Lhagao Theng a um in, Thessalonica thot khatna lang ivetna ahile, tuhin atuh tang a um e ati ahi. Atuh tang a um jeh ahi. Vannoi a dictator hung peng ding le vannoi gitlouna, Pathen lunghanna khon kasubo ding khop a chonsetna ahung sang ding le Pathen lunghanna jouse hung bunglha ding khop a hou kivaipoh hen lang, ahilou le Christa dou tamtah hung pot jeng jongle, sahem bang lom lom a vannoi mipi puimang thei dinga thaneina chu lhung thei lou lai chu. Hichu Lhagao Theng jeh ahi. Ijemtia Pathen in pha asah le, sahem mong mong hung kondohna ding hi atum bele a video kahin sem kit ding ahin. Tunia hiche Daniel hapta thu ana kisei ana ngai a, ana ve a, loi le golte henga ana share dingin le, hetthem lou lai um a le video hi ga playback review kina abula kon a ve pha kit in, simple thei pen tah jenga thil lhung ding umchan kahin seina ahin. Hichun tu lungsetna khanga Pakai hung ding nga a kinem nang le kei dinga, Pakai hung ding nikho mithi jong kaithou a um ding ahi ti thu mangin nangho kilhamon uvin, atia solchah Paul in ana sei jeh a chun, hiche ihet ho jouse le Daniel hapta gimna ho iga het masahna ho hin Pakai hung ding einga lelsah hen lang, Pakai hung teng le ama toh vanlaijol a lahtou thei ngeina dinga tahsa lungthim lhagao a Pakai a thengtah jenga kisuboh louva um dingna, um nomna le um theina dinga chun panla thei ding joh a kitilkhouna mang dingin ibonchauvin kitem nom uvin ahi. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh in naumpi jing tauhen. Kakipah e.